in ah hong kihel, i mah kim tungah nakpi takin lungdam ko ing ei. Tuni pen hun kipat mah in ah maw, hun pai zia ding te ken hong gen masa pak ning maw. Hun uk ding in ah keimah hi in ah, hun atna Tang Muan Khai, La Pawl tang 10, Lai Siangtho kam lot ngah pen mimal kim kiging ciat ni maw. Tua khit ciangin ah, kam ngah lot ngah khit ciangin, i khit ciangin ah, Solu Lia Ngai Nu, Nau Ngai Nu maw. Tua khit ciangin ah, phatna la Lia Nu Cing, Kamsang Nu laibu simsak ding in ah, Tang Sing No. Nupa lasakna Pa Neu Sang le Nu Lam Nu. Teci panna pen a nei nuam i om leh minit 5 minit 10 ciang kihong ding hi, na kiging un. Tua khit ciangin ah unau lasakna Jerry Neu te unau. Tua khit ciangin ah tangthu gen nang neihsak ding in ah Tang Muang Tawng. Tua khit ciangin ah kiging, tua khit ciang health talk siama Lam Nu, Solu Lian Nuam Bawi. Khangnote hanthawn nang pia ding in ah Pastor Daniel Mung, pi dan hi in ah. Na kiging un. Tuna in ah, hunte kipat ma in ah maw, biaksamna Lai Siangtho hong sim ning in ah, hun pan, biaksamna Lai Siangtho kong sim khit ciangin ah, Tang Muan Khai in hunte nuamte gualzawh ding in ah, hun am nang neihsak hen la, tua ciangin ah La Pawl tang 10 na kiging sawm pah le maw. Tuna Lai Siangtho, biaksamna Lai Siangtho hong sim ning ei. Thessalonika masa a lian 5 a neu 6 pan 8 ciang sim ning. Tua ahih ciangin midangte bangin eite mawk om hithiat loin khua phawkin pilvang ni. Zan khuamial pen mite ihmut om hithiat hun le zukham hun ahi hi. Hotkhiatna hun hi. I Lai Siangtho simna tungtawn mimal kim khat peuh tan ciat ding Topa in thupha pia ta hen. Muan Khai, nang hunte nuamte gualzawh thei ne, hun am nang neihsak o le. Ok. Ok, ki-ap te. Nei le. Topa Pasian, Topa na man, tun, ka kha sun thon ni tung nong sim thon, nong kem a, hi khangnote, tun meeting ding hi ka kikumnate peuh zong na Kha Siangtho in nong ompih theih nading le, hunte hoih taka ka gualzawh nading hih thu teng Topa Jesu Khrist min tawh kong ngen, Topa Pasian. Amen. Amen. Hunte nuamtakin ah gualzawh thei nei, hun amnate i neih khit ciangin ah i hunte a banin zom to ni in ah, La Pawl hong saksak dingin ah tang 10, tua khit ciangin ah Lai Siangtho kam lot ngah a kiging ciat ni maw. Tun tang 10 te La Pawl a sam hi pah ni le. A lem nu dia sia. A nungzui thei lo hi. khit ciang an na ning ci ken, ante min khing zo ta hi. Khitui tawh khaici a tuhten buhlom tawh hong cia kik ding hi. A sing nei lo tuute bangin amaute kikhen thangin om hi. Situ Topa na mu ciangin hehpih huaisa in amaute koih hi. Amah muhna in gupna na gen hiam, tua thupha na nawlkhin ken. Ei pen kikhual lengtate mangthang ding a Jesu kapkap ding hi. Jesu nungzui khat hi dingin nang na hi thei maw sanggam? Mi khatpeuh in a neisate nusia loin a nungzui hi thei lo hi. A li khit ciang an la ning ci ken, ante min khin zo ta hi. Khitui tawh khaici a tuhten buhlom tawh hong cia kik ding hi. A sing nei lo tuute bangin amaute kikhen thangin om hi. Situ Topa na mu ciangin hehpih huaisa in amaute koih hi. Amah muhna in gupna na gen hiam, tua thupha na nawlkhin ken. Ei pen kikhual lengtate mangthang ding a Jesu kapkap ding hi. Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen. Amen. Khatna la hong saksak Tang Sawm Lek le U Khup Bawi, Topa'n thupha hong piaksak semsem ta hen. Tuna i hunte a banin zomto ni na, Kamlot Ngah. Kamlot Ngah a ci hi pah ni maw? Khat le khat kihehpih in, lungsim namtawna kiho zo la, Khrist hangin Pasian in note mawhna hong maisak mah bangin khat le khat na mawhna uh kimaisak ta un. Efesa a lian 4, a 32. Heh pahpah kei in, hehna haihuai ahi hi. Thuhilhna lian 7, neu 9. A honkhia zo lo dingin Topa zong kha lo a, khua a za lo dingin a bel ngong lo hi. Isaiah lian 59, a neu 1. A lungnem mite in Pasian ciamsa leitang ngah ding uh ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Mate lian 5, neu 5. Leitung bei dongin note ka hong ompih tawntung ding hi. Mate lian 28, a neu 20. Timoti masa lian 4, a neu 12. Khangno lai na hihna thu hangin mite kisimmawhsak kei inla, kampauna, gamtatna, itna, upna le sianthona ah thu um mite etteh ding na in na om ta in. Ken hong ci ning ei leh. En un, Topa in kong ci-in ah, Israel minamte le Judah minamte tawh thuciamna thak khat ka bawl ni hun hong tung ding hi. Jeremiah lian 31, a neu 31. Philippi a lian 4, a neu 4. Topa thu sungah lungdam tawntung un. Ka hong cihsa bangin tu-in zong lungdam un, ka hong ci kik ding hi. Ken hong ci ning maw le. Mangkam in, Jeremiah 31 verse 3. The Lord hath appeared of old unto me, saying, Yea, I have loved thee with an everlasting love. Therefore, with loving kindness have I drawn thee. Jeremiah 31 verse 3. Mi khat Khrist le hong sa koi maw le. Hong ci ning le koi. A kizana. Mi khatpeuh Khrist sungah a om leh amah piangthak ahi hi. A luinate bei mangin na khempeuh a thak a suak hi. Korin nihna lian 5, neu 17. Topa hoih hi, lungkham hun in a mite huh a, amah bel mite limtakin kem hi. Nahum a lian 1, a neu 7. Haksatna na tuak ciangin na lung a kiat leh a gina lo mi na hi hi. Paunak a lian 24, a neu 10. Peter masa a lian 4, a neu 8. Itna in mawhna tampi khuhcip thei ahih manin lungsim takpi tawh khat le khat ki-it ding thupi ngaihsut pha pen un. A dang om lai diam? Koi, ken khat hong ci ning ei le. Galdo nadingin sakolte a baihsa in om a, ahi hangin galzawhna pen Topa a ahi hi. Paunak a lian 21, a neu 31. A ci zo lai i om diam? A dang i om nawn kei leh mate, kam nga gen nang nei sak a tate mimal kim khat ciat Topa in thupha hong pia hen la, a ci zo nai lote zong mailam a ci zo dingin thupha i hanciam ni. Tuna khatna la hong neihsak dingin ah, Lia Ngainu maw, Nau Ngainu. A sam hi pah ni le. Pasian min phatna neihsak keukeu hi. Liang Ngai Nu, Topa in mailamah ama gam le lei a dingin zasak semsem ta hen. Tu-in ah i hunte panin zomto ni in ah, phatna la hong saksak dingin ah Lian Nu Cing a sam hi ni in ah, ama zom ah Kamsang No laibu hong simsak dingin ah Tang Sing No na kiging pah le maw. Tu-in ah Lian Nu Cing a sam hi pah ni leh. Ama min phat thei dinga cidam ludamna hong pia i biak Pasian minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Tuni Pasian kong phat ding kei lel nong it manin ci Pasian phat ni. Thim bang zing nuai sim lei-a, mawhna sal pan suahtakna, hong gum hong it Jesu lo in hi thei lo. Aman ka mawhna puakhia, a sisan tawh kei hong lei, belpuan sia sangah sia zaw ka nunna. A liam a hangin nate hang, Satan henkol pan suakta lungdam hi. Pan pan ni. Bang zing nuai sim lei-a, mawhna sal pan suahtakna, hong gum hong it Jesu lo in hi thei lo. Aman ka mawhna puakhia, a sisan tawh hong lei, belpuan sia sangah siang zaw ka nunna. A liam a hangin damna, a thuak lungkhamnate hang, Satan henkol pan suakta lungdam ing. Gupna zeilate aw in, ka husanna bei dongin, ka husan bei dong phanin lungdam ing. Kei lel nong it manin, Halleluiah, ci-in ken pahtawi ning. Ka nunna hong gum zo, buk sang ngo zo in, hih thu ka lung a sim, lungdamna luan khin uh, i tak lo kei lel nong it man lungdam ing. A liam a hangin damna, a thuak lunggimnate hang, Satan henkol pan suakta lungdam ing. Mawhna zeilate aw in ka busan bei dong phat ning, lungdamna zeila aw in pahtawi ning. Kei lel nong it manin, Halleluiah, ci-in ken pahtawi ning. Ka nunna hong gum zo, buk sang ngo zaw in, hih thu ka lungngaih sim, lungdamna luan khin un, it tak lo kei lel nong it man lungdam ing. Halleluiah, ci-in ken pahtawi ning. Ka nunna hong gum zo, buk sang ngo zaw in, hih thu ka lungngaih sim, lungdamna luan khin un in, it tak lo kei lel nong it man lungdam ing. It tak lo kei lel nong it man lungdam ing. Phat Topa min thang ta hen. Laisimna kipan pah lel ding maw le, kipan thei maw taw? Ok, ok. Lungdam ei le guai, teng cidam takin a kimukhawm thei manin ah, a laisimna kong kipat ma-in ah, Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Mate a lian 7 a neu 7, ngen un, na nget uh leh hong kipia ding hi. Zong un, na zon uh leh na mu ding uh hi. Kongkhak kiu un, na kiu uh leh kong hong kihon ding hi. Tua tawh kizui in ah, thungetna i manphatna maw, mite in ah biak Pasian tungah, ahi zongin Topa Jesu tungah, Siangtho tungah, nget ziahziah ding thu tampi tak kamsangnu tungtawnin ah om ahih manin ah, simkhia suk ning ei maw. Thunget hun nuam nate le Lai Siangtho pan hi ta leh, ama vaihawmna pan hi ta leh, a Kha Siangtho nasepna tawh Pasian in eite hong hopih hi. Ahi zongin tua teng ka cing, ka cing, ka cing lo hi. Eite in ama kiangah i lungsim teng i sun khiat ding kisam hi lai hi. Kha lam nuntakna le thahatna i neih nadingin vantunga om i Pa tawh a kician kizopna i neih kul hi. I lungsimte ama lamah kikai thei hi. Ama nasepnate le ama thuphate kilungngai thei hi. Ahi zongin hih teng pen amah tawh kikholhna a kicing taktak hi nai lo hi. Pasian tawh i kikholh theih nadingin i nuntakna ahi bang liana ama kiangah i gen ding pawlkhat om hi, ci. Thungetna pen i lawmte khat tungah i lungsim teng i genkhiat mah banga Pasian tungah i lungsim teng genkhiatna ahi hi. Tua in ei bang i hiam cih Pasian kiangah kigen ding a kisap man hi loin, eite in amah i san theih nading hizaw hi. Thungetna in eite kiangah Pasian a kaisuk hi loin ah, ama kiangah eite a hong kaito na hizaw hi. Jesu leitungah a om lai-in a nungzuite thunget dan na hilh hi. A nisim kitangsapnate uh Pasian kiangah pulak a, a lunghihmawhna teng uh ama kiangah a sung dingin amaute hilh hi. Amaute thumnate aman na za ding a, ahih manin ama kamciam pen eite ading zong ahi hi. Jesu mahmah in mite lakah hong om lai-in ah thungetna tawh tawntung hi, thungen tawntung hi. Honpa in a masuan le zia-etnate a zawh nading, thathak a ngah nadingin a Pa kiangah a thumpa le a ngenpa a hong suahnatna tawh eite thanemna le kitangsapnate bangmah a man zong nei ahih lam hong kilangsak hi. Na khempeuh amah in etteh ding ahi hi. Amah i etteh ding ahi hi. Eite mah bangin ze-etna a pawlpawl a thuak mah bangin i zawngkhalnate amah i uh ahi hi. Ahi zongin amah mawh nei lo ahih mah bangin siatna tawh ama pianzia kipelh hi. Mawhna a dim leitungah lunggimna le bawlsiatna hong thuak hi. Mihing hihna in thungetna a kisam khat le hamphatna khat suaksak hi. A Pa tawh a kikholhna panin hehnepna le lungnopna a man ngah hi, a man ngah hi. Mite a honpa Pasian Topa in thungetna kisamsa ahih leh thanemna le mawhna tawh a kidim a si thei mihing in nakpi-a thunget tawntung ding kisam lam a phawk, i kisap lam a phawk ding kilawm zaw kan hi. Vantunga om i Pa in thupha kicing takin eite hong pia nuam hi. Ka ngei lo itna tuinak panin tui tampi i dawn ding pen eima hamphatna ahi hi. Thu tawm cikcik bek i nget pen lamdang sakhuai mahmah hi. A gina lo bel a tate in lungsim takpi tawh thu a ngetna Pasian in za nuamin a kigingsa in a om hi. Hinapi eite in Pasian kiangah i kisapnate i nget ding nangawn i kin peuhmah kei hi. Ze-etna thuakna a hehpihhuai mihingte itna tawh a kidim Pasian in amaute ading lunghimawh giugiau in amau nget theih zah le ngaihsut zah sanga tamzaw a pia thei dingin kigingsa in om hi. Hinapi in amaute in tawmcik bek ngetna upna zong tawmkhat bek a neih uh pen vantung mite in bang a ci ngaihsut ding uh hiam? Pasian mai-ah khut kun ding vantung mite in lawp uh hi. Ama kiang nai-ah zong om nuam uh hi. Pasian tawh kikholhna pen nopna lianbelin amaute in ngaihsun uh hi. Hinapi Pasian bek in a piak theih thupha tampi tak a kisam leitung lei mihingte pen ama kha khuavak le ama ompihna lo tawh nuntak ding a lungkim uh tawh kibang uh hi. Thunget ding a kin lote gilopa khuazing in tuamcip hi. Galpa in huau sim khiankhian a, a zolna tawh amaute in mawhna bawl uh hi. Bang hang hiam cihleh amaute ading Pasian in a vaihawmsak thu ngetna ahi hamphatnate a zat loh man uh ahi hi. Thungetna pen upna khut sungah tawhtang vanglian Topa in a bei thei lo sumgil teng a senna vantung innpi kong honna hi napi in, bang hangin Pasian tanu le tapate in thungetna awlmawh lo thei ding uh hiam? Tatsat loin thungetna vil gige a i om kei leh kidopna mel i nei thei kei ding a, lam man panin i pialkhia kha ding hi. Nakpi a thumna le upna tawh mawhzolna i nanzawh nading hehpihna le hatna i ngah loh theih nadingin hehpihna tokhom zuatna lampi a khaktan dingin galpa in hanciam tawntung hi. Pasian in i thungetnate hong za a hong dawn kik ding lametna i neih theih nading thu pawlkhat om hi. A masa penin ama kiang pan huhna kisam i hih lam i phawk ding hi. A dangtak mi tui tulh dingah a keugaw leitungah tui ka sung ding hi ci-in kamciam hong pia hi. An duh tui duh banga dikna a duh mite, Pasian a lunggulh mite pen lungkimna kipia taktak ding hi. Kha Siangtho in na a sep theih nadingin lungsim a kihon kul hi. Tua loin Pasian thupha kingah thei lo hi. I tangsapna mahmah pah phot pen paulap khat hi pah a, tua in eite tangin thu nak gen zaw lai hi. Ahi zongin tua nate a hong sepsak ding Topa i cial ding hi. Ngen un, hong kipia ding hi, hong ci hi. A kician zaw in Mate lian 7 neu 7 ah ngen un, kipia ding hi, dena patna i sim thute in ah, ama tapa haza lo a i vekpi a ding a hong piakhia Pa in a dang na khempeuh hong pia loin om ding ahi hiam? Ci hi. Kamsangnu laikhakna tungtawn in ah thunget a tapa neih nangawn hong, khat bek a neih nangawn hong pia ngam pa in, bangci a, ama kiangah ngen leng hong piak zawh loh ding, piak ngam loh ding na khat bek om lo hi. Ci-in ah kician takin ah hong gen suk ahih manin ah tuni kamsangnu laisimna tua zah hi in ci, lungdam ing ei. Lungdam ei. Phatna la a hoih tak le lamal hoih tak tawh phatna la hong neihsak Lian U Cing Topa'n thupha hong piaksak hen la, kamsangnu laibu simna kician tak le kician tak a hong gensak Tang Sim No tungah zong lungdam hang ei. Tu-in ah i hunte a panin zom to ni in ah, nupa lasakna hong neihsak dingin ah Pa Neu Sang le Nu Lam Nu sam ni in ah, amau khit ciangin ah maw, teci pang nuam a om leh hun a hong hi ni, hong kithawi pah vo. Ci ni leh, a sam hi pa ni leh. Happy Huai, a kiza hia? Kong a sak deuh pen Kha Siangtho aw cih tawh Pasian phatna nei nung ei. Hun le kumte ni, khuahunte kidang ta, khuadak in a honpa hong nai ta hi. Nopnate sungah kidiah in a om leh, nang a ding hun hong kibeh lo ding hi. Kha Siangtho lam hong lak in, themnate le buaina tangkal ah, nisim ka nuntakna lam ah na hong khah in, lungmuanna ka Pa kiang ka tun dong hi. Na gamtatnate le na nunna ki-en vong, Noah le Lot khan lai mite bangin, Topa thu don loin siatna bek na bawl leh, nang a ding sihna hell bek om lai hi. Kha Siangtho lam hong lak in, themnate le buaina tangkal ah, nisim ka nuntakna lam ah na hong khah in, lungmuanna ka Pa kiang ka tun dong hi. Kisik in sanggam aw, tu mahmah hun om lai, hong huh ding Kha Siangtho in hong ngak lai. Mawhnate nusia in hong hun pan zuan vong, nunna le lungnopna nang a ding hi. Kha Siangtho lam hong lak in, themnate le buaina tangkal ah, nisim ka nuntakna lam ah na hong khah in, lungmuanna ka Pa kiang ka tun dong hi. Kha Siangtho lam hong lak in, themnate le kantang a, lamah na hong kha in, lungmuanna ka Pa kiang ka tun ding hi. Lungdam ei. Amen. Amen. Lungdam ei, na siam uh te maw, hih bangin ah nupa la siam nei, pawlpi sungah nei hi man hampha mahmah hang ei. Mailam ah amah min pha zo semsem dingin ah Topa in thupha tampi hong pia semsem hen aw. Amen. Tun ah i hunte a banin zom to ni in ah, teci panna a nei nuam om leh a hong hi ni in ah, tua khit ciangin ah na kiginsak dingin ah, Jerry, unau la sana neihsak dingin maw, Jerry ne, unau nute unau a tam hi pah ni, amau na kiging hen aw. Tun ah teci panna a nei nuam om leh hong hi ni maw. Teci pang nuam om, i om hia guai? Ok. A om vat kei a le maw, den ciah a pang nuam khawng, om pang nuam khinkhian khawng i om a le, ong zasak vo, ni a den lam ciang maw, a tawpna lam ah hong kik ning in ah. Tun ah i hunte a banin zom to ni in ah maw. Unau la sakna, Jerry ne nute unau. A sam hi pah ni le. I see your fingerprints, the work of your hands, it's all in your hands. I see the evidence, leaving nothing to chance. The world's in your hands. So rest in your promises. Now I'm sure of this, I'm yours. Let the waters rise, I will stand as the oceans roar. Let the earth shake beneath me, let the mountains fall. You're God over the storm, and I am yours. I hear the voice of love calling me home to where I belong. It cripples every fear, and the ones who will kneel will walk away healed. So rest in your promises. Now I'm sure of this, I'm yours. No power strong enough to separate me from your love. I'm yours. So let the waters rise, I will stand as the oceans roar. Let the earth shake beneath me, let the mountains fall. You're God over the storm, and I am yours. Amen. Aw hoih tak tawh Topa min phat nang nei a tate unau Topa in mailam ah amah phat zo semsem dingin thupha hong pia sa hen. Tun na maw, i a hunte a banin zom to ni na maw. Tangthu gen ding tangmuang tawng ong lem thei vat lo ahih manin na i hunte bang khat a zom to, zom to, zom pai to suaksuak ni na, music tawh, music la nang lei ding maw, a tanta khangnote tuna sam hi pah ni na, tua khit ciangin na maw, i health talk siama lam nu in na kiging hen aw. Amen. Ging tuamtuam mate, khut le khe tawh phatna neihsak a tate mimal kim khat ciat a tan ciat un Topa in thupha tampi piaksak hen. Tuna i hunte a banin zomto ni na, Health Talk Siama Lamnu a sam hi pah ni maw. Tuni kei health talk gen thei ding a hun in pia nei man lungdam mahmah ing ei. Tuni ka gen ding pen steam bath tawh kisai hi in cin ah, bang hun a kibawl ding cih, hih bang hang, hih steam bath bang hang hoih hiam cih, a thu in gen masa ning maw. Nung in Siamah Niangpi in ah tui tawh kisai, ko bel hih teng a bel tabawa tawh kisai dante vive hi in cin ah tamzaw kigen pen hi in ah. Tua hi in ah, Siamah Niangpi in ah tampi tak hong gen khin le kilawm. Ken thei lo in ah tuni a dang khat kong gen sawm a le U Niangpi in hong share khin ta cin ah, tua hi ciang a hih in tel hi ing maw. Steam bath pen bang hun a kizang hiam cih leh, bang natnate i neih ciang kizang thei hiam cih leh, guh le tang a na maw, tua ding a hoih, tua khit ciang a sisan tawm, sisan hat lo maw, tuate a ding a hoih, tua khit ciang a zatepte bang hi leh, i pumpi sung a om hih a hoih lote i lak bang a paikhia, i khua-ul tungtawn a paikhiasak ahih manin ah hoih maw, hih zatepte a ding, i pumpi sung a, a pumpi sung a ciang nicotine te a lakkhiat theih nading, toxin te a lakkhiat theih nading a hoih maw, tua khit ciang a cancer neite a ding zong hoih, tua khit ciang a allergy a nei hi, skin allergy ahi zong bang a, i an nek khialh maw, ei tawh kilem lo na i nek khialh ciang a allergic a piangte a ding a zong hoih maw. Tua khit ciang a i si paizia ha hoihsak in ah, hih steam bath hih ciang a bang, steam bath in bang hiam cih leh tuihu tawh kituamna ci lo dia, tuihu tawh kituam a kibawlna ci dan hi, ei pau hi leh tua bang hi, khen bial bawl ni a, na tel thei tam bel thei kang in ah. Den ciang a, ahi dan ding tawm hilh ning in ah maw, ya, U Niangpi tawh. Tua tuihu tawh hih ciang a bang hiam cih leh i pumpi temperature khangsak maw. Tua ciang i tuisa tawh hih man a, i khua-ul luangkhiasak. A hiang, i khua-ul luangkhiasak tua khit ciang a, i bang a, i lungtang kisaina pen khang bang a le, manlangsak zaw maw. Tua khit ciang a, i si pai dan hoihsak, tua ciang white blood cell ci in ah. Hih white blood cell te pen bang hiam cih leh, i pumpi sung a tha, a hoih lo na. Bang a, foreign body ci maw, tua a hoih lo nate pen a fight, a do white blood cell maw, tua ama i a nasep hi maw, tuate pen khangsak i pumpi a ding, tua hi ciang a, i immune, i pumpi bang a le thahauhsak ci suak ve, hi in ah. Hauhsak. Tua hi in ah, tua khit ciang a, a hiang hih teng a, hih pen bang a kizang thei lo hiam cih leh pen maw. Bang a kizang thei lo hiam cih leh, kuaten hih leh hoih lo hiam cih leh, si chu, tui chu. Sikhum zunkhum neite a ding a hoih lo. Tua khit ciang a, i lungtang natna neite maw, lungtang kisai a, a natna neite a ding a hoih lo. Tua khit ciang a, tha zaw lua liangte, i tha zaw lua, cian hi a te, a ding a kizang zat hoih lo maw. Tua khit ciang a, sikhang natna neite a ding a hoih lo. Tua khit ciang a, cisa lua a ding te hi leh hihsak huai lo hi maw. Tua ciang a hih steam bath hih ding ciang a bang teng kisam hiam cih leh, tuilum, hih teng a bel ko a set nei, a hiang, a set a nei lote ta ding a tuilum suanna le mei kisam ve maw, tuilum, tuiso, tuisa kisam. En bang hang cih leh en tuisa a hu a kizang ding ahih ciang a tua tuisa suanna, tuisa kisam, tua khit ciang tutphah khat kisam ding, tua khit ciang a dial nih kisam ding, tua ciang puanza hi, puanza maw, ahi zong bedsheet a gol hi, puan a golpi sok le, puan he, tuate kisam ding, tua khit ciang a, maihulna, i maihulna a neu nih kisam ding, tua khit ciang yikhe tui maw, yikhe tui kisam ding. In tua khit ciang a kisilna ding bucket te tua kisam te. In ah tun ahi dan ding, tua pen bang hiam cih leh tuisa sosak ding. In ah den ciang ahi dan hi ning in ah. Pen ahi ding hiam cih leh. Hih bang hi leh, hih pen traditional dan a. In ah, hin maw. Hih bang hi leh, in ah koih ding. A tuisa pen, hih a nuai a koih. Hih bang a tui bung kok ding in ah, tuisa, a nuai a koih ding, hih a nuai a koih ding, a tuisa pen a khu pai tosak ding maw. Tua khit ciang a, amah i cina te pen, a receive ding te pen, i kap, a skin a kap lap na ding a maw. Ya, na puan sia tawh hih ciang a. Ding. Ciang a. Ina na. Ina, tua leh a tuihu teng pai to ciang a, a mi kang lo ding maw. Ina, a mi, hi na ama ong niangpi a tu bang ci leng, a tuihu a pai khiat lo na ding a maw. Tua na ken, tua na tuam ding. No boy, na hi bang. Hi ci dan a, a huma, a thel na na mu ziau le cin maw, hi ci dan a tuam ding. A tuihu pen pai ding ai ve. Tua pen minute 15 sung maw, minute 15 sung hi na tuam ding. Tua khit ciang a, en ice water le, tua yikhe tui le, i koihsa, uma, ken bel tanga standby ang koih keng, yikhe tui en nei ding maw. Tua pen a khol, ama a khol ong pusuak dei ve, tua ciang en yikhe tawh, en a maite, a mai a om khol te lakhia sa ni, a lu pen votsak den ding maw. Puansia khat tawh a lu votsak den ding. Bang hang ci le en i hih nopna, i treat nopna pen hi a pumpi, a lu hi lo maw. Tua ciang a cisa pen a lu tunga, a lu a kahsak ngei lo ding maw. Hi na tua na hi, in pen i pumpi sunga a hoih lo nate ong lakkhiatsak ding. Tua khit ciang a, tua khit ciang a, tua khit ciang a, bang a, i pumpi, bang a immune system ci na maw, hi i pumpi a do bang a, nate a dosak, a do bang a, i thuak zawh theihna ding a pumpi thahauhna pen ong khangsak thei ding hi maw. Hi na, tua khit ciang a, khat a, hi, i hihna tungtawn in a maw, i bang a, tun bang, Tua dena kong gen sa mah bang a maw, hi a mai benefit teng pen i theih kisa maw, hi i pumpi tua ciang a hi sang cina kuante tu laitak bang hi cina kuan tam, cina kuan COVID hi lo ina flu tu laitak i lutang na lua, lutang na in tua khit ciang a i bang a le i pumpi tha bang a le thakham maw le, thakham kei bang hi le nunga tua dan nei e maw, pumpi tha bang mah hi lo ne pen i pumpi na ci taka na pung maw ke. Tha na in tua ciang a lutang na cite. Tuante a ding a hoih, tua khit ciang a i, tua pen en nidang a u niangpi ang gen ahi, hi steam inhalation ci na maw. Tuisa i hu i dik teng tawh thuah khawm in hi leng pen i pumpi na, tua i pumpi sunga om na a hoih lo ong lut khempeuhte pen ong fight-sak ina, zatui tua i pualam a i lei zatui dante bang a, Panadol maw, tua dante khong bak lualua kul lo a maw, i kikuh thei maw. Hi tabau ah, i bang a i pumpi sunga i chemical tampi tak lut lo a, lut lo a kikuh thei dan ding a tua kong genna hi maw. Ciang Lai Siangtho sunga, Corinthians, First Corinthians a lian 6 a neu 19, 20 sunga gen mah bang i pumpi pen Pasian i a tenna maw. I Kha Siangtho tenna biakinnpi hi mah bang a i pumpi pen hi thei zah a kem ding a hiang. Ei kep zawhna tawh i pen a kidam lialua lua bel hi sam lo napi na hi thei zah a kikem ding. Tua khit ciang i cina ciang zong mite i lawh lohna ding a ei le ei treatment khong bawl pah ding, tui hute tawh dik ding. Tua khit ciang dena kong lak ahi steam bath maw, tuate khong tawh bawl pah ding. Ina mite i dawh, mite i lawh loh ding le ei le ei hi kep siam ding thupi maw. In tua khit ciang a hi tabawa treatment cih pen, lai hi tui tawh kibawlna cihte pen Pasian bang a le nidang a zong ei nung a, Naaman te khong zong tui, i bang a le ken nidang a pen, i hi tui tawh kibawlna cih khong tabawa treatment hi mim pen ka lungsim sunga bang a le um zo ngei lo e maw. A hiang hi ka sin taktak khit ciang keima kudai a ka tuah khit, i cina khong ka hih ciang a, ka tuah khak khit ciang a, a hoih lam le a tam u neih lam thei semsem maw. Tua hi manin dena kong lak ahi zong nidang a u niangpite ong lak ngei hi steam inhalation te hi zong tuate bawl hamtang ni. Tua khit ciang i cinat loh theih theih nading le mi laka bang a i lawmte hi zong i hi la cina maw, hi cina ding a kithawi cian a hi zenzen a le hi te bawl khol leng i cinat ding takpi pana ong dal thei hi maw. Tuni kong share ding tua teng in ci lungdam. Lungdam ei mete. Eite zat theih pah ding cidamna na lamsang a tuamtuamte mete ang gensak siamah Lam Nu tungah lungdam mahmah ei. Tu-in ah i hunte a banin zom to ni na maw. Solo hong saksak dingin ah Lian Nuam Bawi, Lian Nuam Bawi khit ciangin ah siapa khangnote hanthawn dingin ah maw, Pastor Daniel Mung. Siapa na kiginsak hen aw. Tuna Nuam Bawi sam hi pah ni leh. Ka khualzinna khua mial in, ka pai nang thei lo gammang in, lingto dim lampi ka tol lai nangawn in. Kei guak bek hong zat tawmsak lo, a zia lam khut tawh kiptak hong le, lampi haksa ka tun ciangin, kei hong pua in lam tawp dong nong tonpih. Sehnel tung khekhap khat hong suak, ka khualzinna Topa'n hong tonpih ci-in, lungmuang takin ka pai laitak. Sehnel tung khekhap hong mang zel, ka khualzinna Topa'n hong taisan ta maw ci-in lungzuang thanemin ka om laitakin, Topa'n hong pua na hi zaw. Ka khualzinna khua hong mial in, ka pai nang thei lo gammang in, lingto dim lampi ka tol lai nangawn in. Kei guak bek hong zat tawmsak lo, a zia lam khut tawh kiptak hong le, lampi haksa ka tun ciangin, kei hong pua in lam tawp dong nong tonpih. Sehnel tung khekhap khat hong suak, ka khualzinna Topa'n hong tonpih ci-in, lungmuang takin ka pai laitak. Sehnel tung khekhap hong mang zel, ka khualzinna Topa'n hong taisan ta maw ci-in lungzuang thanemin ka om laitakin, Topa'n hong pua na hi zaw. Ka khualzinna khua hong mial in, ka pai nang thei lo gammang in, lingto dim lampi ka tol lai nangawn in. Kei guak bek hong zat tawmsak lo, a zia lam khut tawh kiptak hong le, lampi haksa ka tun ciangin, kei hong pua in lam tawp dong nong tonpih. Kei hong pua in lam tawp dong nong tonpih. Amen. Aw hoih tak le lamal hoih tak tawh phatna lang neihsak Lian Nuam Bawi. Topa in thupha tampi hong piaksak hen la, mailam ah mah phat zo semsem thupha hong pia hen. Tuna hi hunte pan zom ni na, siapa Pastor Daniel a sam hi pah ni maw. Hun zawh lungdam kohna tawh neihsak pah leh. Kei le hun pha, hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Tuni in ah biakinn i tung zo kei ta zongin ah Pasian in ah lampi hong bawlsak in ah ama mi siangthote, pawlpi mite, tu laitakin ah khangnote hih bangin ah kimuhkhopna, Pasian thu lungngaihkhopna hun nuamtak zangkhawm kik i hih manin ah lungdam ung. Tuni zong kikhawm tawm mahmah. Nidanga pongman ah hong pai den i chairman pinu, Liannu zong om inteh ka ci a, lian ah hong pai lo uh in ah, ciah lam khawngte bang pen ko zong khe tawh ciah in palik mawtaw bang om lai sawnsawn maw. En sun zong pen dai khipkhep mawk ei ve, mawtaw le bike khong ta in a khe a pai bang a ki-om vet lo hi mai in a, i khuahun pen lungngaihhuai mahmah hi. En himah le Topa in a i omna tek ah hong kem hong cing ahih manin a lungdam hang. Tuni in a ka thugen ding Topa hong piak ka lungsim sunga nungkal sung pana ka ngaihsutsut ci mai ni maw. Zan a FB ah zong tawm khat hong hawmkhia ing in a, ka lungsim a hong om pen bang hiam cih leh Adventist khangnote le vantungmi thumte tangkona cih thulu tawh tuni in a thu tomno hong gen nuam hi. Vantungmi thumte tangkona pen a Lai Siangtho Mangmuhna a lian 14 a neu 6 pan a 12 a kimu a, zong i lot ngah le la a zong i saksak hi a, mate a thak in a tu tung in a lungngai ding hi hang ci hong gen nuam ing. Ka le a masa penpen in a, thu masa ah leitung galpi nihna pen 1939 panin a 1945 sung leitung galpi nihna piang a, tua tak a a khasiathuai a mulkimhuai mahmah bang om hiam cih leh Judah mite Europe gam a Germany, Poland cih kim hi kim teng a a om teng pen Hitler in a tua teng kaikhawm in a, tua teng pen ban thah mikmek ahi ve. Na semsak a sem zo lote tua a 2000, 3000 a khum in a that, Auschwitz ci in a tua, amau i a thahna mun bang pen mun thum mun li a koih in a, tua tak a ban thah hi ci ve. Ban thah in a tua picing teng a thah khit ciang a a naungekte thah ding a la, ci mai ni, a thah tak lo ci mai ni. Pawlkhat bang pen kihawmzak in a tagah ahi zongin a pawlkhat in a na hehpihte in na na kem cih dan in a om hi ci. Galpi pian zawh a bei zawh lian ciangin a bang ci hiam cih leh Judahte rabbi khat maw, rabbi thei ding hi ve maw, rabbi khat in a bang ci hiam cih leh Judah a tua laitak a a bang teng mate a si nai, a si lo naupang teng bangci kaihkhop ding ka hiam ci-in a ngaihsun hi ci ve. Tuate mun khat ah va pai in a naupang tagah kepna mun ah RC Father khat in a, Catholic Father khat in a mate tua a kep cinna khat ah va pai hi ci ve. Va pai in a tua Father pa kiangah Judah naungek hih tengah a om hiam? Hih lakah Judah naungek a om hiam a cih ciangin a amah in a bang ci hiam, om lo hi, tua bangin a Judah naungek a tuam om lo hi. A minte uh bang pen Polish mate tua Poland gam mi min vive hi sia aw, kuamah om kei ve aw, a kilamdanna zong om kei ve aw ci. Hi maw, na takpi maw ci-in a. Tuate amah pen paikhia phot hi ci ve. Paikhia phot in a ngaihsun sun in a, tua khit ciangin a nitak nai 8 nai 9 naupangte lup ding hun lian a lup uh mate a ihmut ma deuh a hiam, pawlkhat zong ihmu khin ding. Tua tengah tua tagah kepna va pai kik hi ci ve. Va pai kik in a Father pa kiangah hoih taka kiho in a, tua khit ciangin a a khan sungah lut hi ci ve. A khan sungah lut kawm in a bang sa hiam cih leh maw, na na ngai vo. A kiza tam ah. Tua la pen bang hiam cih leh Shema la ci-in a Judah mite in a zingsang ahi zongin a nitak, tua khit ciangin a naupangte a naungekte pen a ihmut ding khawngte a a nau oih la uh ahi ve maw. Tua a khiatna in a bang hiam cih leh Israel aw, mate, Thuhilhkikna a lian 6 a neu 4-na, Israel aw, na Topa pen khat bek ahi hi, na Topa in a vanglian a maw, ama min thangsak in, amah zahtak in, amah zahtak in, tua khit ciangin a ama gam kumpi gam tawntungin a om ding hi ci Shema la om ahi ve maw. Tua pen Rabbi in a ci ve, naupangte lum dipdep tua laitaka pen aman va pai in a, tua Shema la pen, no, Shema la pen va sa hiauhiau hi ci ve. Va sa hiauhiau in a, a pai kawikawi cianga numei naupang kum 5 a pha khat in a bang ci hiam cih leh hong tho in a, hong kap in a bang ci hiam cih leh, meme, meme ci in a hong kap khia hi ci ve. Meme, meme a cih ciangin a, nu aw, nu aw a cihna hi ve maw. Tua khit ciangin a, a khat mun khat a pai leuleu leh naupang pasal kum 9 khat in a hong tho in a hong kap in a bang ci hiam cih leh, tete, tate, tate ci hi ci ve. Tua in a bang hiam cih leh, pa aw, pa aw a cihna hi ve maw. Hebrew kam a meme, meme, tate, tate a cih teng pen tua Rabbi in a bang ci hiam, siapa aw, huate, huate, huate pen kei a ahi ve ci hi ci ve maw. Judah mite in a tua a nau oihna uh pen tua bangin a, a ngek lai panin a tua bangin a Shema la tawh a ki-oihna a ho ding hi leh naupangte bangmah a thei nawn lo nangawn pen Shema la a sak ciangin a, a nu le a pa a si khinsate phawk in a tua bangin a amaute hong thokhia uh hi. Tua panin a Judah mi naungek le mate namdang naungek pen tua bangin a khenkhia hi ci ve maw. Ina, te naute, tu laitakin a Seven Day Adventist i cih in a pawlpi dang mah bangin a biakinn nei hang a, sia nei hang a, kikhawm hang a, khat veivei ciangin a i lamdanna bang om a hiam cih pen i lungsim a om thei ding hi. Himah leh i uniqueness ci-in a i tuampian biakna pen khat veiveite i ngaihsut ding, ka lungsim a hong lian mahmah ahi ve maw. Ina tua Adventist World laibu pana ka sim pana tua pen hong hawm sawn nuam ka hi ve maw. In Adventist-te i tuampian biakna pen i ngaihsut ciangin a vantungmi thumte tangkona la a zong sa hang ei mate, a thu a zong i tel ciang om inteh, i nuntakna i lakkhia hiam, i kim i pam ah tua a dingin a gayiat ya in a eite in a na i semkhia hiam cih pen tuni in a a thakin a eite in a phawk ding hiam. Hih i tuampian biakna eimah Adventist i hihna pen vantungmi thumte i tangkona panin a eite in a a phawk ding hi hang cih hong gen nuam ing. Kei le vantungmi thumte tangkona i cih pen nidang lai in a tuma in a kigen himah leh Adventist hong din 1940 kim panin a Adventist i cih ciangin a SDA hi masa lo hi maw. Bang hiam cih leh Jesu a nih veina hong pai ding hi ci a William Miller le a lawp Jesu hong pai ding tua a ngaklahte i thalawpna panin a mate ngaklahna tua a ngakna panin a amaute Adventist pen hong dingkhia in a 1844 in a maizumna lianpi October 22 ni in a hong om ahi ve maw. Himah leh Pasian sungah amaute lungkia lo in a Pasian thuman thutak a zong tuate pen hong dingto semsem in a tua tak panin a 1863 ciangin a Seven Day Adventist ci-in a a dingkhiate hi hang maw. Pawlpi dang tawh en leng Tuiphum pen 1700 kim, 1600 kim, Methodist zong tua zah kim mah. Ei, tuate RC, Roman Catholic ci leng pen amau bang pen Jesu hun lai pek pana ci-in a i pawlpi pen naupang penpen. Himah leh 1840 pana The Midnight Cry mate, zan lai, zan kim lai-a tangkona tua nungak siangtho mate, tua mah bangin a eite in a hih vantungmi thum tangkona pen tangko hun ta hi cih pen a mukhiate hi ve maw. A mukhiate hi hang. In a Advent hih Christian a en leng Roman Catholic pen a tuampian hi ve maw. Roman Catholic lo pen hih dan a i ngaihsut ciangin a a dang teng pen Protestant kici ziau hi ve. Tua leh Protestant i cihna ah ei pen Roman Catholic hi lo. Roman Catholic hi lo in a Protestant i cihna ah ei SDA te pen Protestant i hiam, hi lo i hiam cih pen maw, tuni in a tawmkhat gen beh lai nuam hang ei maw. In a Protestant a cih ciangin a Roman Catholic te khutnuai pana ut lo a a paikhia a nial maw, amaute a paikhiatsan a nial teng hi in a. Himah leh i et ciangin a Protestant te i et ciangin a Sunday biakpiakna le Roman Catholic te i zia pawlkhat paikhiatpih lai uh ahi ve. Lai Siangtho tawh kituak lo pawlkhat paikhiatpih in a amaute pen Protestant a hiam, no, Protestant a hiam a cih leh hi mah hi. Ahi hangin a a taktak a protest suak lo ahi ve. Tun kum 2000 khit lam ciang in ah damdam in ah Roman Catholic tawh damdam a hong kigawm mate. Ellen G. White in ah zong gen ahi ve. In ah sapi khatna le sapi nihna kigawm ding cihte zong in ah tua tak pan in ah amau pen Protestant a min a ahi hang Protestant suak lo. A taktak a ci leng Seventh Day Adventist te pen Protestant diktak hi ve maw. Roman Catholic te i ngeina hoih lo i Lai Siangtho a om lo teng pen eite in ah tua teng paikhia. Lai Siangtho a om a maw, eite in ah protest a a pai ngiat Protestant diktakte hi hang cih tuni in ah hong gen nuam ing. Ka hih leh tuate a ding in ah tuni in ah nang le kei khangnote i theihna hih vantungmi thumte tangkona pen deihtakin ah sinsin huai hi. Maw, Mark Finley i sermon bang pen part 12 a hiam khat om in ah tua bang ngai leng a thupi lua ci mai ni maw. In ah hih takah bang om hiam cih leh a masa pen in ah amah nakpi takin kiko a, amah in mihingte thu a khen ding hun hong tung ta ahih manin Pasian kihta unla amah phat un, van le lei, tuinak le tuipi a bawlpa bia ta un. Vantungmi khat i tangkona maw. Ka hih leh a masa pen ah bang om hiam cih leh vantungmi thumte i tangkona pen i ngaihsutna John i Mangmuhna vantungmi thumte hong leng ding in ah ci zong in ah a lim khawng ah zong mu hi ve mate. Ahih hangin ah hih a tangkona thute vantungmi Mangmuhna hi in ah vantungmi taktak hi lo a, tuni in ah hih tangkonate pen nang le kei in ah i tangko ding hi cih i lungsim ah koih masa ni mate. Tua khit ciang in ah kua bia ding i hiam? Thupha hong pia pa hi lo hi mate. Hong damsak pa hi masa lo in ah, hi masa lo in ah van le lei a piangsak, na khempeuh a piangsak, tuipi tuinakte a piangsak pa biak hun tung ta hi ci. Tuipi tuinakte a piangsak pa biak hun a cih ciang in ah Paikhiatna a lian 20 a neu 8 pan a 11 i et ciang in ah leitung vantung na khempeuh Pasian in bawl ahih manin ah a bawlpa phawkna in ah Sabbath ni na siangthosak un. Seven Day te i lamdanna pen a Sabbath pen kigen masa lo, ahi hang vantungmi khatna sungah om ahi ve maw. Ka hih leh tu laitakin ah kikhawm thei kei hang e. Kikhawm thei lo. Sunday a kikhawmte zong kikhawm thei lo. Tuate Saturday a kikhawmte zong kikhawm thei lo. Sabbath ni tuni kikhawm thei lo ka hih teh ci ding a lum ziau ding maw, ahih kei leh ut a ut banga vak ding maw. Seventh Day Adventist te i lamdanna tua tengah kibang khat lian hi. Mate, kikhawm thei lo ka hih teh ci ding in ah ut banga om ding hi peuhmah lo. Sabbath ni ci pen ni tum khat pan ni tum khat hi a, tua takah mite in ah hong en ding ahi ve. Hih Seventh Day Adventist pa pen biakinn la pai thei lo a, ei tawh kibang lel ahi ve maw ci a mate. Ut banga om ding a hiam? Mite in ah hong en cik hi, ute naute. Tuni Sabbath ni siangtho ni tum khat panin ahih manin ah maw, tua pen bangci siangthosak ding ka hiam? Ngaihsut huai hi ei, mi in hong dong zel ding. Ka tangval lai vua mate, Khuathak ah Siama Niangpi na thei diam? Pa Zul Za Thang om in ah, amah pen Jehovah Witness te a hiam khat ahi ve. A thu bekbek e maw, amah pawlpite zong pai zel in ah Sabbath ni bel amau tang dan ahi ve. Ahi hang a amah a tang ngei khol lo e maw, a ut teng ne in ah, a min a bel pawlpi hi in ah, tua pen tangval khat in ah lawmte Sabbath ni a, Pa Thang, tuni bang sem ding na hia a ci a leh, lawm, ka Sabbath tang sam lo ding ka hia ci a ve maw. En ah ka gen nopna bang om hiam cih leh mite in ah maw, hih pa Sabbath ni siangtho hi a ci a leh bangci om a hiam cih pen hong en cik ding hi. Biakinn na tung kei ta zong in ah bangci zat ding na hiam? Na lungsim in ah tuni in ah khangnote a thakin ah i ngaihsut ding kisam hi maw. Tua khit ciangin ah bang hiam cih leh hih takah a thukhen hun hong tung ta ahih manin, mate, a thukhen hun hong tung ta ahih manin Jesu in ah 1844 October 21 a tua vantung panin ah hong kumsuk ding cih i up pen Hyrum Edson in ah a vision ah a muhna bang hiam cih leh mun siangtho pen a lut hi ci ve. Siangtho pen munah Pa tawh kikum in ah nang le kei tu laitakah eite a sisate thu um mite adingin ah thukhenna amau bangci gamtat a hiam cih pen thukhenna nei, pre-advent judgment a kici mate, dawpkholh thukhenna pen tu laitakin ah a neih laitak hi cih pen ngaihsun ding hi hang e. Mite tungah zong gen hang a, bek tham lo in ah nang le kei adingin ah zong bangci gamtat ding ka hiam, vantungah tuni in ah kei ka gamtatna tungtawn in ah vantungah thu hong kikhen laitak hi, hong kigen laitak hi cih pen tuni in ah a thakin ah phawk ding hi hang ci. Tua khit ciangin ah bang om hiam cih leh hih vantungmi khatna ah maw, a thukhen hun hong tung ta a cih ciangin ah gupkhiatna bucing, gupkhiatna bucing ah bang hiam cih leh Protestant a dangte in bang hiam cih leh na kha a ding, na kha a ding. Himah leh nang le kei a ding in ah bang kisam a hiam cih leh i kha le i pumpi kikhen thei lo hi. Mate, na kha a ding thupi a, a nihna na taksa a ding zong thupi hi. Tua in ah bang hiam hiam cih leh tu laitak a nang le kei in ah cidamna thukhun, den a siamah Lamnute, siamah Niangpite i gemgemte pen cidam nading bek ci, ci kei vo. Pasian thu hi, Pasian kiang pan a hong pai maw. Tuate i ken ding kisam hi ci ve maw. Na taksa in ah bang hiam cih leh, Korin masa a lian 6 a neu 19 le 20 na, na taksa un ah Pasian tenna biakinnpi ahi lam thei hi lo na hiam? No a hi lo hi ci. Kei a, ka taksa kei a hi lo, Pasian a, nang a zong tua i teh nungak tangval khat in ah maw. Korin masa a lian 10 a neu 31 ah, tua ahih manin na nek na dawnna uh le na hihna khat peuhpeuh uh ah Pasian minthan nadingin ah na zang un. Mate, tua i teh a i nek i dawnna, i sep khat peuhpeuh i taksa a dingin ah ke sa siang le siang lote, mate, tua khit ciangin ah tui siang le siang lote ci lai ni mate. Tua a tuamtuamte i zong na i zat lohna zang lo ding. Na zat loh bek tham lo in ah maw, tuate bang hangin ah zang lo na lawmte na hilh theih ding tua thupi hi. Voksa, mate, siang lo hi, ka siaten ci hi, hi peuhmah lo. Lai Siangtho mun tua tak ah om hi. Mate, tua bang hi. Cidamna ding bek tham lo in ah Pasian deih lohna hi. Mate, zu le zate zong in ah na taksa pen tua den a i cih Lai Siangtho munte tawh hoih tak a eite in ah hi a, bek tham lo in ah nu le pa mawhna i taksa siangthosak nadingin ah, hih ka taksa kei a hi lo, tua ahih manin ah nu le pa mawhnate zong in ah ka utte thun nadingin ah hi lo hi. Vantungmi khatna i, mate, a santak biakpiakna ah na nuntakna, na cidamna, na hihnate khempeuh mite etteh ding le Sabbath ni siangthosak, mate, lawm nang Sabbath ni bangci, bang hangin ah tua ni tawlnga na hiam? I cih leh Lai Siangtho mun le a hang tampi tawh hoih tak a i hilh theih kul hi, i lawmte nangawn. Maw, pastorte bek hi lo, upate bek hi lo, ei khangnote in ah i lawmte i convert nading a, ken a tuam a ka gen sangin ah no na lawmte hoih tak a na nuntakna tawh, itna tawh na gen uh pen manpha zaw hi maw. Malaysia kong tun tung 2013 a nasep zong in ah Sia Lang tawh tete, Maidin ah sumkhakna mu kai ua, tua khit teh mun khat ah interview ding ci, interview ding Sia Lang tawh va pai in ah, tua teh si interview in ah nang off day khawng bang ci ci, kei Saturday ni ka off ding hi, Saturday ni pen ka biakpiak ni hi ci, lamdang sa kei uh e maw, hoih tak a hi in ah, ko Saturday ni pen tua bang hi, Christian nam nih om in ah tua bang tua bang hi ci, deih tak a ka gen teh, aw ci in ah, tua ni ong kuan in ong ci ngam nawn peuhmah lo e maw, hoih tak a en zong deih tak a sian kei, aw ci in ah, Christian nam nih ahi lam le Saturday ni, Sabbath ni a siangthosak hon khat a omna khawng na na theih beh uh e maw. Ka cinopna, tua bek tham lo note na zong na lawmte, na boss te kiangah na theihna ciang uh tua na genna uh pen, ute naute, tuni in ah vantungmi khatna i, mate, khatna i tangkona hi cih tuni in ah a thak in ah phawk ni. A nihna, a thumna bel dente sau nawn ken cin maw. A nihna bang hiam cih leh Babylon, Babylon in ah kicim ta hi ci ve maw. Hi tak ah bang hiam cih leh a lian Babylon khuapi kia ta hi, kia ta hi. Amah in a huk a lanna lenggahzu mi khempeuh tungah pia in khamsak hi. Babylon i cih pen bang hiam cih leh confusion, mate, biakna a paikhial, tua lakah Babylon a pen, a tunga pen sapi khatna ahi Roman Catholic le Roman Catholic te damdama ong ci in ah, tua khit ciangin ah Protestant, tua Roman Catholic tawh damdama a kigawm dingte, guai, i khuahunte i et ciangin ah ko naupan lai khawng ah zong tuiphum khawng pen siangtho mahmah biak, tua khit ciangin ah kha nin kha hoih lote damdama ong ki, tun mang pen a pawlpi a tuamtuam kilamdang nawn mahmah lo e maw. Kha nasepna, kha nasepna, kha nasepna hi kim mah hi. Pawlkhat a hoih a bat hangin ah maw, tampi sanzaw lo, Lai Siangtho tawh a kituak lo tampi om semsem. Tua in ah bang hiam cih leh doctrine, ama i upna man lo in ah tua pen ong zel semsem, no, ong zel semsem. Tua ahih manin ah gentehna in ah Pasian thu kha dangtak a taktakin a ci leng Protestant pastor te sangin ah ei pawlpi pastor te i thugente hoih tak na na ngai un maw. A dangte, tuate biakpiak zia a tuamtuamte zong a dangte a tuhkhu se kei ni. Ei biakpiakna Adventist te I deih a le zong Adventist a dangte i etteh ding tam lua. A dangte a pen amaute in ah paikhelhna bulpi hi cih pen i muh ding hi. A picing mahmah ten bel amau hoihna tenkhansa la thei leng i cih hangin ah maw, ei theihna a tam lo mi tampi a dingin ah a kisam lo le paikhelhna tampi kikawpi thei hi. Maw, tua ahih manin ah tuni in ah pawlpi man khat bek om hi cih Lai Siang la zong sa hang mate. Bangbang ahi zongin ah i muhna i et ciangin ah amaute i movement le amaute i kalsuanna i et ciangin ah maw, tua Babylon i thupiakna le amaute i upna paikhelhna khempeuh tuate in ah a lenggah zute in ah a khamsak pawlpite hi. Zong hau zaw mah unteh, zong pil zaw mah unteh maw, zong lawp zaw mah unteh, thupha zong tampi ngah zaw mah unteh, a hiang koi tak pan Lai Siangtho tawh a kituak hiam cih pen i zon kul hi. I leitungah hauhna, nopna, gualzawhna mate, melhoihna, cidamna, tua teng tawh i tai a leh Pasian tawh kigamla ding hi hang maw. Tua ahih manin ah hih Babylon in ah bang hiam mate, Protestant dena i cih damdam a a kigawmte in ah amaute false doctrine, worship on Sunday bek tham lo in ah tampi tak maw, kha lam ahi zongin ah hih lamah paikhelhna tampi tak om hi cih pen tuni in ah tel ding hi hang. Tua pen vantungmi nihna mate, tuni in ah tu laitaka i theih ding pen vantungmi khatna le nihna, tua gel pen tu laitaka i tuah ahi ve. Vantungmi khatna in ah ei tangko ding hi a, vantungmi nihna ahi a leh kim le pam na etna panin ah damdam a phawk ding hi maw. Aw, a paizia tua bang maw, guai, i lawmte tawh mundang a va kikhawm leu zong maw, kicim kei, amau a lam cih taka lam in ah, amau bel kha sungah kibual cin ni mate, en tua dan la kisiam lo, i zia hong kibang lo, doctrine le i kalsuan dan hong kibang lo in ah tam kisawh lo ding e maw. Ka cih nopna kha thahatna ding in ah Adventist huang sung zong kicing mahmah hi. A dangte maw, tua lungsim ah i koih ding. Tua khit ciangin ah a thumna bang om hiam cih leh vantungmi thumna in ah maw, tua ciang vantungmi thum, tua han, tua ganhing le a lim a bia mi taltang ahih kei leh a khut tunga ciaptehna a ngah mi peuhmah in ah Pasian lenggahzu zong, hehna lenggahzu zong dawn ding hi. Pasian in ama hehna ahi lenggahzu khauh pen ama hehna hai sungah a dimtakin sung khin zo ta hi. Guai, hih a thumna, vantungmi thumna i tangkona pen tung nai lo hi mate. Ahi na, mailam hun ah a tung ding. Tun sapi ciaptehna, gentehna in ah Vicarius Filii Dei cih khawng sut kei ve maw, sut kei. A taktak a ci leng tua pen tuma kum bangzah a hiam khat a Pope te in ah a lua ahi lenlan hi in ah, a hiang ah ei Seventh Day Adventist te in bang tua khawng i sutte amau tua teng at nuam nawn lo, kisel kik hi tun maw, kisel kik. A takin a muh ding om nawn pha lo e. Tua lo nih bang om lai ve maw, Dux Cleri a ci tawh maw, tuate Ludovicus tua khawng i tuat ciang a 666 maw. Tua a theih beh nuamte nong, hun khatte hong dong un la. Tuate khawng pan a zong taisuah lo. Tuate, tua bang, tua bang hi ci i genkholhna pen tu laitakin ah, hun khat ciangin ah sapi khat ahi tua Pope mate, Pope i nungzuite le sapi nihna ahi US tun damdam a hong kalsuan mate, ei Seven Day sung nangawn ah, Donald Trump a sih panpih om se hi hang ei maw. A taktak a leitung kumpi i cih pen Pasian tawh kisai lo hi mate. Pasian it a kinei uh hangin ah Pasian kiang pan a Protestant a lampial veve dingte. Tua ahih manin ah tua tak ah hun khat ciangin ah amaute hong kilang ding a, a sapi ciaptehnate le maw, Sunday biakpiakna teng aana tawh Sunday law te pai lai ding hi ci i tangko kona pen hih vantungmi thumte i tangkona ahi ve. Tua vantungmi thumte i tangkona pen nang le kei in ah mailam ah a tung ding a gen kholkhol hi hang a, den a, preparation mate, Sia Nangpi in ah prepare a cih dan a i ready theih nading tua a ding a eite in ah i tel nading a i hih ding. Tu laitakin ah amah pen kiselcip a, a hiang ah damdam in ah hong kilang ding hi ci lawmte kiang ah zong gen hi. Hih vantungmi thumte i tangkonate i lungsim sungah bek tham lo in ah i lawmte, i seppihte, mate, pawlpi dangte zong om inteh, i lawmte tungah ahi zongin ah eite in ah tangko a i nuntakna i lah ding pen tuni in ah maw, Judah mite in ah naupang nangawn in ah Shema ci a mate, la a kisak teh nu aw pa aw ci a amau i pianna pen a phawk mah bangin ah nang le kei Seven Day Adventist te in ah vantungmi thum tangkona i sak ciangin ah i lungsim ah, aw, ka nuntakna bangci ka hiam, mite in bang hong cih muh diam, ken bangci sepkhiat khin ka hiam, mate, bangci hilhkhiat ding ka hiam, mailam hun ah thupiang ding vantungmi thumte tangkonate i zong in ah mailam hun ah ken mite kiangah bangci gen theih ding ka hiam, kisina nuntakna tuni in ah hong deihsak mahmah ing maw. Topa in hong ompih hen la, tua ci kei hang cih hi peuhmah lo in ah, hih vantungmi thum tangkona pen van pan a, a lim a i muh dan a, mate, vantungmi na pengkul tawh hong pai a hong awng ziahziah ding hi peuhmah lo in, tua vantungmite pen ei Adventist khangnote hi hang cih tuni in hong gen nuam ing. Kei naupang ci ken, Ellen G. White kamsanna a ngah kum 18, kum 19, James White kum 25 khawng a amau Seven Day Adventist thu makaih. Buai kum 25 i cih pen khangno mahmah, naupang mahmah lai hi mate. Tua zah amau a muhna ciang uh a kalsuan ngam. Tua mah bangin ah nang le kei zong pen a kalsuan ngam lo ding e maw. Tua khangnote i upna le i hangsanna pen tua pen thupi mahmah hi maw. Tua manin ah mite adingin ah bangci ka hiam, hih vantungmi thum tangkona na na simsim un. Guai, tam sim semsem leng kitel semsem. I khatvei simna kitel het lo hi mate. Leitung vantung a biapa, mate, a bawlpa bia un ci. Sabbath tawh bang kisai hiam kici ve. Ahi hangin ah ngaihsunsun, a bawlpa, leitung vantung a bawlpa Pasian hi a, Lai Siangtho in ah tua a bawlna phawkna in ah Sabbath ci. Ka mite ka ciaptehna Sabbath hi mate. Lawmte kiangah maw khatvei tua na theih teng, a thei nai lote kiangah gen leteh Pasian in ah na theih beh ding pen hong guan behbeh ding e. Nang zongzong ding guan behbeh ding, nang thei semsem ding, na gen kei a leh, na nuntakna na lak kei a leh, nang na theihna teng bei semsem ding. Tua manin ah vantungmi thumte tangkona pen eite Adventist-te i identity, mate, ciaptehna hi cih i lungsim ah kip takin ah zangin ah kemin ah maw, a nuntakpih thei ciat dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Kai le a dang vaikhak ding khawng le zaksak ding khawng om diam? Chairman pi nu. Om lian lo dan ai tam maw? Aw. Sia. Tua le ken thungetna hong nei ning aw le. Vekpi in ah Topa mai-ah kun ni le thungetna hong nei ning e le. Topa lungdam ung ei. Tuni in ah Topa ka pawlpi mi diakin ah khangno nangmah hong itna tanote tawh biakpiakna hun nuam tak mai ka nei uh a, ka nisim nuntakna uh ah Topa Pasian tawikhai denin ka om uh a, mite in ah hong en in ah hong ciamteh in ah hong sim hi cihte a thakin a phawk a, kote i ka kiciaptehna uh a hun zui ni nungnungte vantungmi thumte i tangkonate ka nuntakna uh ah, ka theihna uh ah, ka lampi uh ah Topa, ka sep ka bawlna uh ah a tangko thei dingah Topa, ka nuntakna uh ah nangmah hong om ta in. Sianthona lamah mite etteh tak hi a, nangmah zahtakna mite etteh takin a citak a, nangmah thute tangko a, Topa, nangmah i thu tawh kituak upna le kalsuannate pilcim takah a telsiam dingin ah na tanote Topa na man hong ompih ta in. Khangno hi ung Topa, leitung nopsakna, zongsatna, siatna tampi Topa Pasian aw, ka mai uah ze-etna om hi. Ka do zawh loh ding uh ze-etnate Topa na man hong koih kenla, ze-etnate Topa ka zawh uh ciangin ah a thak kha thak kha thahatnate Topa na man hong pia a, mite adingin ah thupha lianpi le vantungmi thumte i tangkonate Topa Pasian aw, a ka a tangko na tanote khat ciat ka hih theih nang un ah, tuni in ah Topa Sabbath ni nangawn biakinn ah pai thei lo hi ung. Koimah pai thei lo in ah ka om laitak un ah zong nangmah tawh mimal a Topa kizopna thak le Topa ka nuntakna uah Topa Pasian aw, nangmah sungah zungthuk khakna, o Topa Pasian aw, mailam hun a sia pen ah zong nangmah adingin ah citak khangnote khat ciat ka hih theih nang un ah na Kha Siangtho in hong ompih ta in. Tuni a Topa Pasian aw, nangmah thu Lai Siangtho lotsimnate, nangmah phatna la a kisate, nangmah thu le Topa cidamna thu Topa Pasian aw, tangko khiatna khempeuh a za a ngai na tanote khempeuh tungah Topa nangman thupha hong pia inla, hih bangah hun limcite Topa Pasian aw, na tanote in a thakin ah nong piak a, lungdam taka Topa ka hun ka nuntaknate nangmah adingin ah citak taka ka zat theihna un nangman nong ompih nang. Hih thu teng Topa Jesu Khrist min suangin lungdam thu ko kawm na tina kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Amen. Le lungdam. Amen. Lungdam ei le, manpha ei tuni tak. Amen. Live kikhak khin in dam aw. AY tua kal nih khit ciangin ah AY nei kik ni in ah, tua ciangah hun pai dan ahi zongin ah, a lasa dingah i deihte ahi zongin ah, ahi zongin ei mahmah in sa nuam cih dante ahi zongin ah, om le maw, hehpihna tawh Sia Thum Hung kiangah ahi zongin ah, kei kiangah ahi zongin ah, hong zasak un ci-in ah, hih panin ah hong gen nuam ing ei. Tuni tak hih bangin ah Zoom tungah hong tu khangno mimal kim ciat nakpi takin lungdam in ah, mailam ah a tam thei thei tu sawm ni in ah, kei ka om kei le piang thei kei cih dan ngaihsun a maw, mailam ah an nop ci semsem ding le a manpha semsem dingin hanciam tek ni ci-in ah, hong zawn nuam ing ei. Lungdam ei le, Siapa mahmah tungah tuni tak pen ei teng a ding lian in a manpha